Tere taas, head kaasmaalased siit Brüsselist, Euroopa parlamendist, paar aalt möödunud viimasest videost, üritamist teha lühikese kokkuvõtte, mis on siin toimunud viimaste päevade jooksul. Eelmisel nädalal videot ei tulnud ja kokkuvõtted väga lihtsal põhjusel, kuna ei olnud mitte ühtegi istungit ja olin Eestis. Käisin mitu korda maal, käisin lehti riisumas, maal kodu korrastamas, neljapäevas pühapäevani olin hoopis koolis, loengutes, nii et sain olla Eestis natuke nädala aja. Nüüd on praegu siin kolmapäeva õhtu, kell 6 kohaliku aja järgi, teel on kell juba 7 läbi ja lõppema selle töönädal, kuna homme hommikul hakkan tagasi liikuma läbi Kopenhaageni Tallinnasse. Ja siin viimase paari päeva jooksul on põhimõtteliselt toimunud ainult mõned komisjoni istungid. Esmaspäeva õhtul jõudsin siia kohale, natuke tegelesin paperitööga kontoris. Eile oli siin paar kohtumist, mitte nüüd väga üliolulist. Prantsuskeele tund oli mul, õhtul tegelesin jällegi kooli asjadega siin seal ja sain mõne tuttavaga kokku. Ja põhimõtteliselt põhiline tööpäev oligi täna, kus siis hommikul oli meil välisasjade komissioni ja siviilõiguste komissioni ühisistung seoses Türgiga, et mis on ikkagi inimeste olukord Süürias peale Türgi rünnakut. Euroopa komissioni esindajad andsid oma ülevaate nende informatsioonist ja toimus väikene debatt, kus ma sain muidugi kuulda pidevalt seda, kuidas parlamendi liikmed kutsuvad üles aksepteerima põgenike vastuvõtmist ja ümberjagamist Euroopasse, et neid ikka ei tohi saata tagasi Süüriasse, liiga ohtlik, ja et me peame tegelema inimeste vastuvõtmisega, mis mulle muidugi täiesti aru saamatu, et kui loll saab ikkaks inimene olla. Aga see selleks, sest et Süürias hakkab olukord väikselt stabiliseeruma, eesmärk on ju rahu saavutamine Süürias, mitte nende inimeste transportimine Euroopasse, läbi mille me soodustame inimkaubandust, ärilist tegevust ja ka sotsiaalsed probleeme meie enda riikides. Aga jah, selline see ülevaade oli. Pärast seda oli veel välisasjade komissionis meil kohtumine ja mõtete vahetus parlamentide vahelise liidu esindajaga Mehhiko parlamendist, kes on praegu eesistuja. Selles liidus kena proua parlamendi liige Mehhikost ja vahetati mõtted siis nii-öelda parlamentide vahelisest koostööst, kuidas seda süvendada. Üks minu hea kolleeg meie poliitgrupist, Prantsuse esindaja, küsis ka siis tema arvamust, kes siis peaks juhatama nii-öelda parlamentide vahelise liidu tööd, et kuidas ta suhtub nii-öelda demokraatia olemus siin Euroopa parlamendis, kuna Euroopa Liidule, Euroopa parlamendile väga meeldib maailmas rääkida demokraatiast, õigusriigist ja väärtustest, aga samal ajal nii-öelda demokraatia põhimõtted meie parlamendis ei tööta. Ehk dehonti süsteem, mida me siin kasutame ametikohtade jagamisel, ei kehti ainult ühe poliitgrupi puhul, eks meie grupi puhul, kuna meie oleme nii-öelda siis kõige hirmsamad ja kohutavamad inimesed siin parlamendis ja meie jaoks justkui demokraatia ei kehti. Et kuidas tema sellesse suhtub, et Euroopa parlament käib mööda maailma õpetamas demokraatiat, aga samal ajal ise demokraatiast väga lugu ei pea, sest mõni poliitiline grupp on nende jaoks vastuvõetamatu. Kahjuks sellele otsest vastust ei tulnud, ma arvan võib-olla aukartusest Euroopa Liidu ja teiste parlamendi liikmete vastu, seega sellest teemast libiseti kergelt kiiresti üle. Ja ka täna oli siis prantsuskeele tund, kui ma siin Brüsselis olen, üritan võtta nii teisipäeval kui kolmapäeval tunde, hakkab vaikselt see juba selgemaks saama, nii-öelda algtasemel polegi nii hull, kui ma alguses kartsin 10 aastat tagasi gümnaasiumis, kui ma proovisin õppida prantsuse keelt paar kuud, siis see oli ikkagi väga õudne ja müstiline ja läksin tagasi vene keele peale üle, kuid praegu ma tundub, et kui pingutada, siis hakkab isegi asja saama, võib-olla. Ja nüüd täna õhtul ma siin üritangi veel tegeleda osade tööasjadega, natukene kooliasjadega ja loomulikult jälgin väga teraselt Eesti uudiseid ja meediat ja ausalt öeldes vihastasin ennast roheliseks, kui ma lugesin Mary Crossi selgitusi avalikus meedias, et tegelikult olevat ikkagi rünne toimunud tema vastu eelmise aasta novembris ja soovitab üldse mitte politseisse pöörduda, kui kedagi rünnatakse, mis on minu meelest tõesti häbiväärne valetamine ja see on jälk, see lihtsalt on jälk. Ja praegu olen kirjutamas ka nii-öelda selle kohta kommentaari sotsiaalmeediasse ja saadan ka arvamusloona selle, ma arvan, ERR-i. Kuna ma kiiresti vaatasin üle opportuniteedi tingimused, et mis alustel saab lõpetada kriminaalmenetluse, ka ringkonna prokurör Ülle Jaanhold ju nentis, et süü ei olnud suur ja eesmärk on kallutada inimest mitte uuesti toime panema sellist tegu, ehk siis valetamist politseile. Kuid täna Mary Cross väidab, et rünne tegelikult toimus ja hoopis süüdi on politsei, see tähendab seda, et kas valetab nüüd Mary Cross ja ta ei tunnistanud oma süüd prokurörile
ja prokurör täiesti teadlikult tegi ettepaneku lõpetada menetlus ja kohus nõustus sellega, kui ka alust selleks seaduse järgi ei ole, sest kriminaalmenetluse seaduslik paragraf 202 lõige 1 ütleb väga selgelt, et inimene põhimõtteliselt peab olema nõus selle süüga, aga ta ei pea seda avalikult tunnistama. Aga see süü ikkagi peab eksisteerima, et lõpetada menetlus otstarbekuse kaalutlustel. Ja kui valetab praegu prokurör, siis see on palju tõsisem juhtum, sest see peaks eeldama väga selgelt juba uurimisprokuröri üle, kas ta on rikkunud seadust ja peaks eeldama ka nüüd peaprokuröri kohuse täitja Lavly Perlingu seisukoha võttu avalikusest, sest selline tegu ei saa jääda lihtsalt kuidagi avalikuse reageeringuta ja ilmasuguse vastuseta. Seetõttu ma väga siiralt loodan, et selles teemas tuleb veel edasi arenguid, sest tahtlik valimiste mõjutamine, mida see rünnak tegelikult ju oli läbi valetamise, see on häbiväärne. Et kui me siin mõistame praegu hukka küll Venema katseid sekkuda teiste riikide valimistesse, siin räägitakse pidevalt küll parempoolset rünnakutes sotsiaalmeedias, aga selline juhtum, kus ühe endise luuraja ja reformierakondlasest parlamendi liikme abikaasa tahtlikult valetab avalikusele, politseile, eesmärgiga kallutada valimistulemusi ja mõjutada avalikust suhtuma negatiivsemalt konservatiivsest rahvaerakonda, see ei saa jääda vastuseta. Mõned kuud enne valimisi, kui selline aset leiab. Seetõttu ma ise ka uurin praegu pingsalt siin võimalusi koostada mingisugune resolutsioon Euroopa parlamendis, mis mõistaks hukka igasugused valimiste mõjutamised läbi kriminaalse valetamise ja vaatame, mis sellest asjast välja tuleb, sest ma siiralt loodan, et Euroopas saab ka laiemalt kõlapinda teemadega, milleks on ka parempoolsete erakondade valelik ja agressiivne ründamine, mis on tegelikult ju avalikuse eksitamine väga suurte valedega, mis peab kaasa tooma ka vastutuse kriminaalkorras. Kuid loodame, et selle asjaga me saame edasi tegeleda. Jääme taas kohtumiseni ja järgmine nädal taas kas kolmapäeval, neljapäeval teeme väikse video tervituse siit Brüsselist ja seniks taas kohtumiseni ja ilusat jõuluootust.